Hello bayapsong, han hai lamsok phio ani kwtal vlog o, hwnkha hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang amnungno sochaui tongo, sarik wngkha ta sanja wng tongkha hinkhe ba dipor simi thumani amtwi hinwi sojai tongo, sanja rogo bisi muthuk ang khe kulum kwsa rok aswk kagya wngo hinwi salaio hwnkhe ba okra borok rok aswk ta muthudi sanja hai rogo chwrai rokno hinkhe ang bo sochai tongo, aswk to sanja tong sukya kotor khe soita tam naitokha ta hinkhe. Hinkhe ani channel no kwtal hwnkha hinkhe please subscribe tei like, share, comment khaina ta pokdi. Hinkhe ano paithak jora logi rwi tongdi ani video no naiwi. Tok bo sokjaknai, current bo kwrwi. Mama. Mama. Hey. Mama. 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 Amnung. Kutung. Tuk tuk. Kutuk tuk. Kutuk tuk. Mama. Mama. Oh, mama. Oi, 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 silakan. Tha, tha. Yang. Yang. Bai sunyang bere bere hede. Mama. Hede. Langana kebun kisa bere hede kana side. Taklaini puila kusmai bwthai chana nai tongo, paito wngkha bani bwsai, hinkhe chasinai ta. Hinkhe omo hinkhe cream bo, hinkhe leuchi ros, bokhorok sasukha, satung rok bokhorok saka saisa manliya, hinkhe kisa thanda paito bini sakhe bo leuchi ros no. Ang kwcharo hwnkhe ba abono pai rwphaikha, hwnkhe omo hwnkhe tejpata, tejpata paimani balokha hwnkhe thwise thwikha, hwnkhe abono tabuk boyongo khe daui rwsinai ta ang. Khagwi nai kwbangma 30 taka ni paima se aswk kwbangma mankha, se chabwi glak 2 bosor phano. The next morning. Babo a paima simi ya bwtwi a mamukha, a se hamya, a kosok se phalwi rohorjago. Hwnkhe. Obo satungni da wngkha, naithok ugui rohorjakha saise manliya. Haiphano babu ta manwi paikha hinkhe manwi phalnairok bai thok rohorjago, aswk mokol rok bo nukthaya bo. Manwi paikha hinkhe je o manwi phalnairok rohoro abono tubu do hinkhe thok ugui rohoro, arok logo paikha hinkhe kosok rok mangwi rohorjago, piyaj wngthung jekunu manwi se amtwi khe rohorjago. Hinkhe o abo amtwi no wngkha hinkhe. Ang hwnkhe to baji khainani hin tongmani hinkhe ba ani bwsai se songsugo hwnkhe ba buko direct pengwi rikha ta thapao songma bo kosto wngjakha na bokhorok sao hwnwi ang bo thui thujak hwnkhe ba. Hwnkhe gas leak leak, gas leak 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 hin tonglaio, hwnkhe obo se nosto obo. Paimani aswk bwswk balokya kotor se nosto ta khe kwtal swlai rwkha eko. Thapa mamui songmang songmang twk tak somwi thangbaikha. Hwnkhe. Ang janta tiffin paithago phunukgwna. Ang boro yasuk khuluk manchana. Chagana ko tabuk puri. Mui. Ata khe duita si. Chagana ko. Hinkhe chaui naigana ko bahai. Agi rogo hinkhe to thogo. O ata hwnkha hinkhe, ata hwnkha hinkhe aswk thoso thokya. Bo o ko mui se thokjago ang. Mui ni bagwi se chao ta. Haiphano thogo abo aswk thok bai khe o kwrwi phuli rwi serya jat abo obo haino thok kisa rwui nai kutung khwlaijak ta ata. Hwnkhe ata da moida, moida no ang sa ata hinwi sai tongjago. Hwnkhe chaui tongo yang amo hwnkhe thujak. Hwnkhe bo thujak bagwi ang aphuru kok sai manliya. Voice over se khai tong sio, hwnkhe ang dolok nokno ang haino hai sana muchung phuru ani kwtal mane ani video no kwtal nai tongkha hinkhe ba please subscribe khlai kwlangdi tai comment bo khaidi, like, share, comment khaina ta pokdi ta. Hwnkhe aswk joborjosti to ang khai saya, naithokjagwi tongkha hinkhe ba ani video no chajagwi tongkha hinkhe ba jodi no ano chajakha hinkhe ba ani channel no subscribe khaidi. Aswk ang bo khaidi khaidi to nokno ang aswk joborjosti to khaina muchungya. Ani video no sitrajagwi se tongkha hinkhe to norok bo khlai glak haiya da. Hinkhe jodi no naithokjak tongkha hinkhe se chajagwi ano chajagwi tongkha hinkhe se khlaidi, subscribe khlai rwdi ta. Hinkhe ang aswk tamo sanai aswk to vlog rok khaina rwngya, aswk editing mane edit rok khaina rwngya kho. Haiphano norok support khaidi, aste aste ang swrwngwi tongo vlog khainani. Hinkhe ani video aswk ang log riliya, belai video kolok hwnkhe norok nainani akaijakna ang uansugo ta, video belai kolokma rok hwnkhe norok naina akaijakna, hinkhe ang video bara bara kheno tabuk khlainai hinwi tongo. Hinkhe tei tamo sana. Abo tabuk ang video dipor jorao se khlai tongo. Hinkhe oko o je watwi waya diba video upload khainani hinkhe bo khlai maya, network problem khlaio. Watwi ni bagwi da sai se maya. Current rok hinkhe to tongo. Haiphano network se maya. Network maya ni bagwi video upload khlai maya da. Net se phaiya. Tangwi chini bo kok rok hwnkhe sai man tongo do, hwnkhe net maya wngo. Video upload khainani hwnkha hinkhe khlai maya, khlai maya ma wngwi thango ta, hwnkhe ang bo yang yang rogo thangwi video rok khlai mankha hwnkhe se norok bo teisa chajak khamu. O nogo mang, nogo mang hwnkhe ba nokni video le tamo khlaina bai ko, obo chamani, songmani. Amtwi rokno phunugwi ma tongranai ta, haiphano ang jephuru beraio, mane ani para rogo thango, aphuru ang nokno phunuknai hinkhe ani video aswk lok liya, paithak jora nai tong, belai khe hambai.